Leisa chungchang soitura ngen na aoma Leisa anti hian hemi asap thong chuanin burning tongue anti a chuan hei hi burning mouth syndrome te po anti a hei hi nge tuisa a le ang mai te pon asa theatin ana in athip thei boka tin hei ba ka hianin le thak te po ti theng chu tin hei chomol hit mem ang te pon tiang khan om theya in chronic ani theya benvon te pon om thei pokani om chan thang thang te hi tlang pui thu in han soila ama sabera chuan hemi taksamamo lak chamna nutritional deficiencies anti a abik takin tiang vitamin B12 te iron te folate emo tiang zinc tlak cham wang yan ka tiang leisa le leichomol hit mem tiang kha om theya in hemi kachung ro anti a hemi zero stomia anti a hewangin om theya chuan oral thrush anti a hemi layering worm te meng hemi fungal infection hi a om bok hewangin om the boka oral lichen planus anti a hei leya lo dur a lo sen then lo war tiang thini hei a chan tak ki riat a hara hemi immune system kalsual wang te po hian ani thei anti atin hemi stress ru ha luat wang te pon om thei anti a chuan geographic tang anti a hei chu hei map ang maya lowar deuh thlet thu tiang hini a he po hi om chan tak hriat ani lova in thla chhon wang te mo stress wang te mo hemi taksa a hormone in thak dang lam wa te po khanin om theya hriat ani atin halam pa har satna hemi heart tawdan diklo heng te hianin lei avaton khanin leina tiang sa tiang kha om ve thei boka chuanin hemi mi in han siam pira kha tiang te kha lein taksai na lo hotheya in mouth wash te mo toothpaste chakutuk emot te kha kan lein taksai na lo hothe bokani chuan natna chuanin zun thlum wangin tiang leisa leihit te kha om ve theya chuan thyroid natna wangin om thei boka chuanin GERD antia hemi pumpuya tanga thur heta chakong le ka thlenga lo chho khatiang wang te khana om boka chuan taksa a hormone in thlak dang lam abi takin thihul lai vel hetianga hianin leisa le leichomol leithak thip tiang kha om thei bokani chuan hemi nerve thalo wang te pon om thei chuanin hemi damdoya chuan BP sang damdoi then khat wangte chemotherapy yang cancer dam enkol na wangte le hemi depression damdoi then khat wangte po khanin leichomol le sa te po kha om ve thei chuan nun phung awangte hemi mezia zuk na sat wangte zuin na sat wangte le thei thur ena sat wangte hemi muimer ena sat wangte po khanin om ve thei bokana chuanin englo emi stress le anxiety anti a dilru ha luat na hatiang wang te po khanin leina tiang chomol te kha alo om ve bokani a en kol na hi poimo chuanin a om chan atiang te ka hriat poimo khop maya natna re kan soi to a om chan zirin enkol na po kha en anglo thin ani en tianan min zun thum mani chuan blood sugar level control tha thyroid te po yang khan control tha in oral thrush antia chonin emi antifungal ointment mouth pain antiang te orafas antiang te ana chok te po tiang te kha om thei bok om bok nga vitamin tla chamwa te po an om thei hei B12 iron te khatiang te ni chuan tiang te kha e anga yanga chuanin emi toothpaste kan man pon nge toothpaste chak utuk lo ang chi te entirnan sodium lauryl sulfate tel na te hi man lo thabok nga chuan alcohol tel na mouth wash ang chi te po man lo anga ya chuan tuisik in tama poimo tin ka chung ti fai ngun te chuan thil thak le thur lutuk ang chi te thil salutuk ang chi te ei thingpui salutuk ang chi te ka in lo atha chuan zu le mezial te ti lo atha ha tin chile lo ho tam theinan chingam abi takin sugar tel lo na chingam thial te khanin
chile lo ho tama ka chung ro tuk te po kha aveng ve theya chuanin alo nat viau chuanin emi na chok na hei lidocaine mouthwash rinse season ti atin te po ka man theya tin saliva substitute hemi artificial saliva antiang chi te po aum ve theya in anti depression chakvak lo chi ang ti te po aman man khatul ve thei bokanga chuan in ka tianga kar ni velte tianga antia are lo chuan in entira aum chan tak kha zon athave bokani chuan in lama kan lo ti ve thei chu mi tui sika ka kan thu mai te po khan atizia om ve theya in tui vot te chuan in vur te po an 4 pila thave chuan aloe vera atanga siam gel ang chi te po kha anoi ve theya chuan khoizu te po hian huamila ten noi ila thave in khoizu hian in khami asa le na te ka ti je omba ka khoizu hian in natna thik hemi bacteria do le theina hi ani ve boka gam bong hute emo hemi yoga doi emo khang te po kha e khanin ati je om ve theya hemi baking soda te po thave tui lumpi pep no khata hianin thir fian te chan ve ve lek baking soda hi telila hi ka chung ka thuanan le rok thuanan helin mangila athave bokani chuanin emi coconut oil te po hi han muam vela ka chung thuana ten mangila hei po hianin atizia om ve thei boka chuan hemi clove le chamomile tea anti eba ka clove chu longpar mon hemi atanga siam thingpui timang hei tengte hi in te po hianin ka chung na ten te po kha atizia om ve thei ani chuan itina kan soitong khanin hemi mui mer ang chi te po in su ma tha wan thei thulu tuk ang chi nimbu ang chi te in tomato te po hianin hemi leithip te hi asiam thei sunlu te po hianin chuan zu te coffee te po ti tlem atha chuanin mezial te po hian tiang ka chung sa ka chung na te po kha te atizia om ve thei ani in chok an ei pon mui mer tel lo achum top ang chi te khang te kha atha tui sik te po in tam tur ani chuan stress management hemi rulu ha na te tiang anxiety te kan nei chuan mithiam te po rona mithiam te ne atanga enkol na la kha atangkai ve boka chuan tiang ba ka hianin hemi deep breathing exercise thok in soizoi kan ti te ente po atangkaya tin tong trai na te po theng khatan chuan yoga te po atangkai ve ang tin ka tianga kan tia are theilo chuan ENT emo ha doctor emo pan ila aum chana zira enkol kha ngai ni ole kha leisa emo le thip na ka chung na ka tiang chungcha kan soi thei tlem chu ni te se